Irang Loishinnaba HAIRAMBA Union Home Minister ne Irang Loishinnaba Lakpagi Mahutta vote Khomba Lakkadouriba Asi Khwaidagi Laibak Thibani HAINA in a Manipur Parliamentary Constituency da RPA ATHAWALE MEEREP OIRIBA MAHESHWAR THOUNAOJAM na PHONGDORAKLI Wafam Asi ngasi ka shampata leiba mahaki mayumda pangtokhiba pawgi mifam amada mahak na phongdokhibani pawgi mifam adada mahak na makhata na hai mamang chahigi megitang ahumdagi hodana hojik fawba tha taramathoi hena thoklibi Irang asiga iroinana mikhal hayeng tangairaba matam asida lengak pairiba BJP party na paikhatliba thabak thoram sing asi pendaba fawi double engine lengak ni hairiba pangal leiraba lengak asine Irang asi matam chana loislamba tarabadi Mikhal lakle haiduna BJP na hojik vote khomliba asi khomlamdaba yabani Union Home Minister Amit Sahana masamak Manipur da laktuna Irang asi athuba matamda loishingani haina miyamda thajaba piramkhibani adubu thokliba Irang asi ngasi fawba loishinba ngamdana leiri Fibam asida Union Home Minister Amit Sahana Mikhal hayeng tangairaba matam asida vote Khomba Lakkadouriba Asi Khwaidagi Laibak Thibani Manipur na may hawna chaktuna hojik awaba taringai cherakta Union Home Minister Taram Oknaba Arang Arak Tawduna Semgat Sagatliba Asida Lamdam Asigi Miyam Maru Oina Awawa Tariba Miyam na Prok Chakadoriba Kaya Asi Yengbangam Amarom da Thokliba Irang Asi Kanagumba na remote Paiduna Tokaningba Matam da Tokanba Lepaningba Matam da Lefanba Man Batabakaya Chatarakli Matam Kara Manipur da Tangdu Laitaba Hanjilakle Haina Harau Naramba Sing Adu Ngarang Nahandagi Kanghodana Amuk Hawraktuna Mafam Kayada no makeup Nava Ambadi Asok apan kaya aman nang liba asi khalubada awaba ama oi mikhal gi mingda ka hen ba thabak thoram amata pangthoktana Irang asigi waroishin puraknaba pangthoktaba yadaba amata ngairaba pambaini haibagi wakhalonda mikhal asi pangthoksi haina mahakna makhata ki Sok Irang kaliba sopa yauriba mamittagi pi kangdriba imaiben myamna soroga tummiba sok wara matam sidabu hayeng hangchet amu akoigi Honorable Home Minister laaga vote Khombagi Lakkadouriba aduga vote Khombagi lakpasidasu akoigi arang arak tawdana akoigi jamaki tawdana tawdoriba hojik so imungda akoi imung sida leiriba akoigi yum mai chaiba yang wariba imungda butana thoiba matam sidabu akoigi jamaki tawba matam lane hosidabu show off tawba matam lane chahi phadro basibu phadro Irang sida anytime power party ba makoi BJP gi double engine sarkar sina solve tawgedi tawgedi nana tawba yara potni adubu kedawe opposition chungare launaraga lei changjan gadaba mafamda changjan de launaraga hunaraga lei double engine sarkar sisu adum ya tawgadaba solution purakadaba sida nana purapa yaraba adu taragadi huji vote khomna gadrane huji vote thadabiu na BJP na hari bese karigino makoi thabak tawdre na ta abani powers moina full power party bani aduga huji bo solve tawba ngamdri bese karigino ba